Voilà, bonjour toutes à tous. Voilà, bien sûr, je vous salue, hein. Donc, vous savez, j'ai pas l'habitude de faire les vidéos tôt le matin. Voilà. Paykun saare, ngal payngal naɓangal, nantungal innde payngal ngal nanndaa e ɗeya payle. Haray mi anndintinna Gineeɓe ɓen fow, ko hannde ɓe tolnata kanko Colonel Doumbouya ka jullere laamu. Haray non, yo on anndu Président Cellou Dalein, o hewti ka Palais Mohammed V. Haray o tolnaama, o wernaama e hoore teddungal. Haray ko woni kon arde, ko saati kon hino laati. Haray musiɓɓe buy hawtino dogi yahi ton, ɓe wi'i ɓe wernaaɓe nder ton. Sabuna ɗon anndi, y a beaucoup de Guinéens qui ont des temps, se lever seulement, aller pour dire que voilà, moi aussi, j'avais un parti politique, je dois représenter tel, tel. Ɓe holli, kala mo jonnaaka carte invitation, na saɗi ma tooli ka Palais Mohammed V, a naatataa ton. Désordre ko Alla meƴƴi e mon ko maƴugol tun wi'a yaay. Ton ko fii représentant ɓe leydi ndin, hara ko ɓe wi'ata kon gagnant, gagnant. Haray non ko anndintingol konu ngun fewndo ɗoo. Ay mi publie ɗoo photo, woɓɓe no addande lan ga, est-ce que ko goonga? Si Président Cellou Dalein hewti ka nder palais. Haray ko onon jiɓi, menen men jiɓaaki. Ko onon sikkiti, menen men sikkitaaki. Ko onon takkiti, haa sakkiti. Haray ko anndintingol on tun. Président Cellou Dalein e hoore teddungal, e hoore welo welo, CNRD on yawno haa ka makko, waɗani mo carte invitation, wi ko saɗi makko ko tooli, ko neɗɗo marɗo dimu, neɗɗo gollanɗo leydi ndin, neɗɗo duwaaɗo récompenseede, duwaaɗo fewjedeede e kala ko yahata e leydi Lagine ndin. Hara e ley nden toɓɓere, Président Cellou Dalein hara wanaa ka birdi birdi, haray ɓe hewtii ka palais, ɓe tolnaama, ɓe jonnaama jullere maɓɓe nden, haray ɓe habbitii Colonel Mamadi Doumbouya, l'homme fort de la capitale. O hewtay ɗon à partir de 11h30, ɗon anndi ɓe fuɗɗoto waɗugol yewtere nden à partir de 12h. Haray fow no noddutaa ka page ji Facebook, yi'ugol ko feƴƴata kon. Hara wanaa birdi birdi, hara wanaa huɗo tappo, haray ko ɗum Paykun Saare arno anndintingol on ɗo e konu ngun. Haray partageanee ayɓe ɓen, ɓe yi'a ɓe tawa naa birdi birdi. Si t'es senti blessé, on te demande pardon, nani? Si t'es senti touché là, Cellou Dalein est arrivé là-bas de, c'est lui-même. Faut même pas demander ou pas. C'est lui-même. Il est arrivé, il représente, voilà, bien sûr, la NAD. Et voilà, on anndi. Kala ko watta sabu waɗay. Min ni on e, wata hawju. Ko soofini kon Alpha soofinay kala dartiiɗo. Haray ko ɗum. Ɓe holli ko tooli, ko tooli Président Cellou Dalein ka Palais Mohammed V. Haray ɓe tolnaama ka jullere. Haray ɗum ɗon ko teddungal mooɗon. Miɗo anndi non ko innitiiɓe ayɓe, ayɓe alaa, kono ko maa men humpita on ko fewndii kon. Sabuna buy no ton, hari no sikkude ko birdi birdi. Pour la première fois, pour la première fois, ay goonga fuɗɗike leydi ndin, haray ko anndintingol on, pour la première fois, Président Cellou Dalein no assista e investiture présidentjo e leydi Lagine ndin. Haray ko ɗum woni nder ton, haray fop yo yaw heɗito, hara wanaa birdi birdi. Anndi, jibinaa hay gooto sinaa huɗaaɓe. Ɓe huɗa, ɓe faamata. Ay non kamɓe ɓe huɗa. Ɓe won ɗon non kamɓe e sattere feere maɓɓe, e haalaaji maɓɓe bonɗi. Ado Cellou Dalein ka yaye. An kayna si tawno iɗa représenti goɗɗum, walla aɗa tawno iɗa gayni haaju, walla tawno an kadi ka politicien, aɗa meɗen habbi ma ka salle to meɗen heɗi. Ɓe holli non. Colonel Doumbouya wi waasere needi nden o jaɓata. O wi sa yahi ɗon, a alaa carte de vaccination, a alaa carte de invitation, a naatata. Si a yahi e waɗugol birdi birdi, ɓe weccinte haa jawɗa, ɓe anndintinni kadi maison centrale on no wiidi. Haray ko ɗum, haray jamaa musiɓɓe, ko ɗum men anndintinta on soondo wo. Men waɗay vidéoji, men anndintinna. Men wi'a on, ɓe arɓe ɗo wanaa gañooɓe men, wanaa ayɓe men few, ko yiɓɓe men, teddinɓe en, yiɗi fii men, yiɗani en, faalanaa en, fow kay no anndi ko hombo gaynta. Mo inni daroto haa Cellou Dalein perda, Alla perdinte ngurndan e mayde. Perda aduna, hara a julta, a janngataa, a ɗaantaako. Perda laakara sabuna mo juulaali. Sa tawoyi Allah, a yoɓay julde nden. A yoɓoyay julde nden. Ko waɗi gere ko anngal ko ɓutti. Haray jamaa ko ɗum woni nder ton. Haray konu ngun fow no nodditaa yahugol ƴeewa o programme. Colonel Doumbouya, hannde men waɗanay mo grade général. À partir de hannde, men yowanay mo galon général. Si metti goɗɗo, yon tigi yaha waɗa coup d'État. Men waɗanay mo général de l'armée. Général. Ɗum men yowanta Colonel Doumbouya hannde ɗin galonji ɗon. E Allah! Cellou Dalein no jooɗii baari ka nder palais. Jama! Les roues tournent! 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 Cellou Dalein ka palais Mohamed V. E Allah! E jama! Mo waawi yo waɗ doy. Mo waawi yo waɗu doy. Mo waɗaali doy ko alana wonana peeñanta mo traverso. Aduna ko doy. Ɓe fanƴinkinnooɓe ko birdi birdi. Awa hannde Cellou Dalein kan kañum hendino carte invitation mun on. Hiɓe habbi investiture on. Haray non ko mi tolto Colonel Mamadi Doumbouya. O magistrat fof sansu. Magistrat fof weccintin e leydi. Ko wiyetee ko magistrat de la République de Guinée, weccintinɓe fof e leydi. Kamɓe arɗo o, ɓe wonani. Ɓe wawi ono ɓe wawi, o mi annda ono ɓe wawi. Magistrat birdi birdi. Magistrat ko ñiiɓini Alpha Condé troisième mandat. Fop, limogé tout. Weccintinɓe ka weccintinɗa assemblée. Fop beppintin e leydi. Magistrat fenaande on, men sokka juuɗe e mon. Ko on délinquant. Hi? Est-ce que Alpha Condé au courant de... Jama, Alpha si no faala yo humpito, so faala yo accu ɗo. Ɗon anndi, ato e mutaade, ɓe arno ɓe yelani koro mayde, ɓe inni Allah koro maayi, ɓe tawi jama on haajaaka. Menen koro wuuri maayi fof no fotana men. Fewndo ɗo ni. Haray Colonel Doumbouya meɗen weltani ma. Vrai, vrai. Vrai, vrai. Haray e ɗo humpitorɗon non ono wonɓe landaade ɓen. Haray ko ati kon, ay min so landike lan mi humpitay yo. Haray ñeeloy. Himo ka maison centrale haa le 7, ɗum ko e alkamisa aroowo. O yaha o siise o condamné. Anndi ɓe wi'i ko premier mandat makko on woni 5 ans. Jooni non so yahi ka o siiseede, no gasa ɓe wattanay mo deuxième mandat. Donc o tappay ton haa troisième mandat e de la République on. Haray fewndo ɗo ñeeloy en hino tappa birki ton ka maison centrale. Haray no wontiri wo do, wona birdi birdi mo ton. Mo ka maison centrale ton ni ni, mo konta ton birki, adda ɓernde. Haray ko ɗum woni nder ton. Haray kanko investiture makko on ka maison centrale, haray mo tappa ton troisième république on. E quatrième mandat pour, premier mandat de la quatrième république. Haray ɗum ɗon kanko mo konta ton, fewndo ɗo ni birki. Ɗon anndi ko non. Wo, ko bare yawante yaadu ngesa, ñaari kan hammata ton. Anndi mo kala e kala mum. Haray ɗo, siɓɓe yiɓɓe, siɓɓe musiɓɓe darooɓe paykun saare. Haray ko mi arno anndintingol on ka bimbi ɗo, ka koñe woƴa ɗo. Haray ɗo awa président Cellou Dalein. O naati ka palais Mohamed VI. Mohamed V, je m'excuse. Mo ka palais, himo tooli, himo moosi. Won mboddi jalata, kono si ndi weltike annday. A moni. La tension est montée, hein? Ye Allah! Hannde kadi no woodi ko wowle. Ta woputu. Paykun saare addorata yo. Ko yoni yokko. No wontiri wo ɗo ñeeloy woni ka mbabba. Ye! No wontiri wo ñeeloy konti birki. Ye! Siga ɗum wo e ɗum. O aray ɗo ko e alkamisa aroowo, jama o fof men yaha men naata ka tribunal. Ha! Men naata nder ton hara alaa ka ñaawe. Si Allah jaɓi. Sedi, ka premier instance de Dixinn, si ñeeloy addaama ɗon, ko menen jugata mo. Men naatay ton hara alaa e ka jooɗe. Abbo tun. Na waɗi publicité, yana yon habbe. Si ñeeloy addaama ɗon, o siisetaake ɗon. Ɓe rapportay. Yimɓe aray ha, no gasa hay procureur on yaadora e makko. Ɗon anndi ko menen. Menen section Conakry. Ñeeloy so addaama ka tribunal premier instance de Dixinn, ka nder kuuru men habboto. Ɓe wi'i, tout un citoyen no waawi yahugol heɗitoo ko goɗɗo ñaawete. Ay na bon. Men yahay ɗo. Men yahay nder ton. Men heɗo. Men jooɗo itti e banje ɗen haa ka leydi. So kondanaaka, men kondana mo direct. Mo kondana 5 ans. Yo ko Allah woni ballo. Ko hikka annduɗon ɗum. Ñeeloyno konta birki haa le 7. Le 7 hannde ko le premier, haa alkamisaare o aray mo ka mbabba ton, ɗon ara o ñaawaaka ton. Ɗon anndi noon la Guinée sewndo ɓe remportay. Ɓe yama ñaawoore ma nden ko janngo, ɓe wi'a ko yontere janngo. La Guinée. Sa naati ka mbabba ara malaali. Aray musiɓɓe, jooɗe ɗon innon Paykun Saare va à l'école. Ay aray ben ma no darni l'école ji ko mi jannga. Hein? Il faut te flanquer là-bas en disant que Paykun Saare va à l'école. Vous pensez que votre intelligence me donne quelque chose. Malgré tout, vous me comptez illettré. Pourtant, moi, je suis illettré que l'intello regarde. Tu comprends ce que je te dis là? En français facile, yo jiw weliya. Haray ko non wonira. Président Cellou hewti ka palais Mohamed V, hara wana birdi birdi, hara ɓe holli ko saɗi ko tooli maɓɓe. Haray journaliste on, journaliste la Guinée on, yaalani on birdi birdi mon on marsata ka CNRD. Ɓe faalaaka publicité. CNRD wi kala média mo vaccinaaki, représente ɗo média, ka lanɗo leydi ndi yahata ton, Cellou Dalein e Colonel Doumbouya ka tumbondiri journaliste e waasere needi mum. Yimɓe ɓen ay woɓɓe ay gosaaki bimbi ɗo. Ɓe majju tun ɓe naati e ngal palais ngal. Ɓe wi ɓe naatata. Ɓe wi tous les journalistes ne rentrent pas. Journaliste on no dari ka yaasi. Ɓe dari ɗon, darto ɗon hannde. Ay tun on jaɓaano tappangol Alpha Condé ko yoni. Eskorooɓe ɓen fof heɓata média. Donc, haray ɗum ɗon fof no weltana. Haray ko anndintingol on tun ka bimbi ɗo. Haray président Cellou Dalein ɗo, kanko hendino invitation makko nani. Hewti ka palais. Mo ton. A nana jooni fulɓe huɗaaɓe goo kayno sorto. Wona ɗum woni important non. Kala no wiɗo men ɗum ɗon kadi wona important. Haray ɗum ko haaju ma. Huɗaaɓe ɓen, kala ko geranɗaa ɓe, a taway kamɓe ɓe mari argument. Yinooɓe ɓen, Cellou Dalein yahata o yahi ɗo, himo ton. Himo jooɗii ton ni ni. Mi wowlan ma, pullo. Boy pullo, mi wowlan ma. Cellou Dalein no ton ni. Hay koy mi miɗo jooɗii ka salon ngal. Nde ñeeloyno konta birki, ay wonni ko opposant. Cellou Dalein kan no ka palais. La roue tourne. C'est ça. Haray, musiɓɓe wonɓe ndarde Paykun Saare o saa'i ɗo. Haray ko anndintingol on tun ka bimbi ɗo. Haray RPG on buy wattino teni mediyaaji dogi yawgol ka palais. Ɓe sikkude CNRD ko feetuɓe. Sa tawi ɗon CNRD, a alaa carte d'invitation, a natta. La Guinée no sikkude ko désordre ko woowi kon. Naa ɗum, lanniino. Hannde kadi tout est organisé. Arta ɗon naata tun fii ɗa faala naatude. Sikkude ko bir, et puis cortégé le président Cellou Dalein jusqu'à palais Mohamed V. Mayen, élection ji ɗin yaate jooni. Premier élection hara meɗen la Guinée mawɗo. Menen déparata campagne wingi ka aéroport. Hara e ka wontirɗa o yadna on ɗa suti. Hee, Allah e wotan. Si Allah ari haray ɗum bona on no. Cellou Dalein wi'no ñande goo, kanko o hibbataa ƴiiƴan fii laamagol. Kanko o jonnataa ɓiɗɗo Gineenjo finkaari fii yo fellindire. O wi'i kanko ko kartal lamminta mo. O ƴettataa finkaari o fella goɗɗo fii yo laamo. Ko ɗum Cellou Dalein wonnoo ko holli Allah ari. Awa ñande goo tun nanoton kadi Cellou Dalein naati Sékou Touré a. Nde ñande non, ay ɓe yara poison. Ah, ay le, ɗum ɗon on alaa ɗum a monoto haa ronka hakkunde e Allah. Ay no Cellou Dalein invitira ɗo ni o yehi, ko ni kadi ñande goo élection yaate, Colonel Doumbouya cortège amo haa ka palais. Awa nde ñande non, nde ñande, mi wi'umaami. Kami wowlu fow. Si mi wowli ɗo woɓɓe maaya hara hewtaali. Kami wowlu fow quoi. Nden ñande wi'umaami élection présidentielle yahe. Résultat yaltine. CENI on Magistrat on confirma. Ɓe wi'a non nden ñande ko investiture Cellou Dalein. Eh, Allah. Eh, Allah. Y a pas d'esprit de haine. Y a pas de la démagogie. Y a pas de petit, wi mami. Ono moni yo dozu. Awa jama. Colonel Doumbouya wi mami. Ka ɓiɗɗo gorko. An mo fijiri fii ma on men peeñanay mo. Ka aduna ɗo kala teddinɗo Cellou Dalein on tigi tedda. Tedda ɓura remorku rondiiɗo kaaƴe. Tedda tawa aɗa teddi hara wela sutagol hara ɗo wawi moto. Hakkunde Allah. Mo teddini Cellou Dalein fii ma ƴaway. Ƴawa haa sikka tippotaako. Yaha ka succès numéro 20. 10 sur 10. Sa yawitike fii Cellou Dalein, Allah soofine, soofintinne, soofine, soofintinne, weccintinne, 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 redikila, redikila, redikila. Ye. Hey. Allahu akbar. Cellou Dalein ko iwdi barkinaandi. Tiindike fii Cellou on, ko selu mo daɗa. Ko selu mo daɗa, sa naati ka surface. Ɗaccindoto ma de. Haray ko ɗum woni ton jama. Haray ko mi arno anndintingol on ka bimbi ɗo tun. Haray président Cellou Dalein ɗo. Ɓe hewti ton. Haray ɓe jooɗi ton ni. Ah, hakkunde Allah. Na sama kala dey. Mo innima laamu wela, o nodditaaka. Haray ko ɗum woni ko fewndi. Haray ko anndintingol on ɗum. Ko ɗum addunoomi ka bimbi ɗo. Haray miɗo weltanii konu ngun fow yiɗuɓe lan e yiɗanɓe lan. Haray mi holla on foto on. Ayi mo karamoko anndi ɗo on yi'i e hino. Président Cellou Dalein naati ka palais. Hiɓe jooɗi, hiɓe habbi Colonel Doumbouya. E Allah! Hombo moni? Hombo ɗum ɗon metti? Metti ma? Awa ko inno ton kon gonga ko wiya ton kon le français de l'abbé, il est arrivé au palais. Yes. Sinon mettuma, tu peux mourir, hein. Tu peux boire de la potion, tu vas mourir. Aujourd'hui, la place de Cellou Dalein, c'est au palais. Bon Dieu. Regardez combien de fois je suis content de ça. C'est ça ce que ça dit. Ko ɗo ɓe nata le goût de ça. E Allah! Hakkunde Allah, Colonel Doumbouya, miɗo weltani ma. Min, miɗo weltani ma few. Min on ko enen grand. Hakkunde Allah. Haa yewto. Haa yewto. Piiji ɗin ko ndanka ndanka. Faut pas te presser. Faut pas te presser. Dès que tu te presses, tu vas perdre tout. Yes. Min ko ɗum ɗon mi mari ko mi haalana. Aray ko ɗum ɗon ko Alpha moni. Alpha Condé kanko ma pini ɗin ɗon ko ko ñaama. A ko yara. Ika. Donc, ko ɗum. Aray ko ɗum ɗon mi arno tun anndintingol on. Ka bimbi ɗo. Partage on vidéo on, o waɗa tour du monde. Je vais essayer de parler en français. Donc, je rappelle, chers compatriotes guinéens, ce matin, président Cellou Dalein est invité dans l'investiture de l'excellence, monsieur le président, chef de l'État, colonel Doumbouya. Aujourd'hui, le 1er de ce mois, l'investiture va dérouler à partir de 12 heures. Donc, son Excellence, Monsieur le Président Cellou Dalein Diallo, vient d'arriver à la salle de Mohamed V de Conakry. Donc, cortégé par le CNRD avec des responsabilités. Je vous rappelle, toutes les personnes qui pensaient qu'il y avait l'esprit d'haine et la division, donc ça, il n'y en a pas. Donc, colonel Doumbouya rassure tous les Guinéens de rester connectés. L'avenir jugera. Donc, ne vous pressez pas, chers compatriotes, chers Guinéens. Nous sommes tellement très, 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 très contents de colonel Doumbouya. Et monsieur Thierno, watama noddude ɗo nani, ko honno ari faalana? Qu'est-ce que vous voulez? Voilà, ara tun on neeɓinaani, yandi. Yandi, yandi. Bayku Sare. Oui. Anno ay. Ça va, alhamdulillah. Bimbi on. Ça va. Ah, min hannde fof no weltigoy. Ko fii ɗun ɗaa mi nodde. Ah, non, anndi ko min nodduno ma oyan saa'i ɗo, ko mi wonno to Toulouse, mi haalan ma fii koyɗol ngo, anndi woɓɓe haa jooni no woɓɓe no yeddude inna naa min. A faami? Parce que goɗɗo goo ari noddi lan ɗo kadi wonɗo Alma, o inni o, a petit vidéo mo haalɗaa on, arɓe addande lan vidéo ji ɗi, o petit ko wolɗaa kon direct yalti ɗo kadi. Min ni Paykun Saare e deuxième fois ɗo, a nodditi lan, mi arɓe hoolaaki ko mi woni on noddunooɗo. Donc, a yi Cellou Dalein no watti conci daneeji. A yi Alpha Condé no disparaître. Innuɗaa a yi Cellou Dalein no watti conci daneeji, kono a anndaa naɓuɓe ɓen. Kono a yi Alpha Condé kan naɓaama, a anndaa ko yahi. Non, ɗun ɗon kan ko non woniri. Anndi no wayi ko mi wonno Maroc ɗo kadi, ko mi hoyɗuno kadi, ko mi wonno Maroc ɗo, yimɓe 612. No gasa hara aɗa anndi fii ɓe waɗayɓe o clandestin, naatirayɓe ka barrière ji. Anndi ñannde goo kadi mi hoyɗuno ɓe ɗo, mi haalani ɗon kadi yimɓe buy no ɗon ari ko menen wonduno, parce que ari menen men alaa moyen fii naatugol Europe, parce que min mi naati Europe ɗo na ka ndiyam mi naatiroy quoi, ka grillage ji mi naatiroy. Mi hoyɗi min, mi yii yimɓe no naati moƴƴa non, kono laaminooɗo buruure nden, on ɗon, mi anndaa mo, kono o alaa Maroc ɗon ni, e honno, e hakkunde amen ɗon ni. Ja laamotooɗo on, on no soki ka prison. Ko ɓay non ɓe acquitti non on ɗon, on ɗon non ari ɓe inna mo Baréji quoi. Ko ɓay non on ɗon non ari o gouverni non ka buruure, on saa'i non 612 naati. Ɗun ɗon, ɗun ɗon kadi ɓay mi haalani ɓe ɗun ɗo ari ɓe hoolaaki quoi en fait. Ay. A garan an ka waliyuujo na birdi birdi, an koyɗi ma ɗin ko nendi. Ah, sinon. A wanaa ɓii birdi birdiijo nani, an meɗen hoyli koyɗi ma ɗin. No, anndi min na innugol si mi juulay ma si mi juulataa, parce que min, ɗun ɗon kan, si mi juulay e si mi juulataa, si Alla holli lan kan waɗay te, ko si neeɓay e si yaawa. Oh, miɗo confirme. Ah, ɗun ɗon kan, kono parce que koyɗi ma ɗi fenataa. Kan innuno men Alpha Condé yaay. Ah, menen iidi amen ɗin fow, menen iidi amen ɗin fa Mama Sora, Manta Sora, fof ko waliiɓe. Ɗun ɗon fow no anndi ɗun ɗon. Ko won tun, mi yiɗaa kadi yaltingo image an on tigi tigi e ka réseaux sociaux quoi. Mais woɓɓe ni no hakkunde men ɗo, ɓen no suivi ɗen haray ɓe anndi lan. Ay. Ah, jooni non min kadi kon ɗun hoyɗuɗaa fii an? Na? Min kadi kon ɗun hoyɗuɗaa fii an? Mi nanaali. Kon ɗun hoyɗuɗaa fii an, min Paykun Saare, on ɗun hoyɗuɗaa fii an? Non, fii Paykun Saare, mi hoyɗaali ɗun ɗon, de ɓay na e mi wowlu tun quoi. Mais mi hoyɗaali fii Paykun Saare. Awa. Awa, mi weltanike ma nani. No gasa Paykun Saare kadi o wonay bosujo, ko neeɓa. Alaa problème. Si mi woni boss, mi dogata on ɗo ka Facebook. Kay mi dogini Ross Ross. Mi waɗa direct. Ah, d'accord. Ah. Merci beaucoup. Mi weltike nani. Ah, bonaali. Toujours, si mi heɓi nouvelle, ma ko woni o, mi aray mi wolane quoi. Awa, merci patron. Ah. Wala ko o suka ɗo arno ka page. So ndaari ka Fuuta TV vidéo on no ton. Mens Bari waɗuno mo. Ko o suka arno tawi fewndo suma e gooto miijaaki ay Alpha Condé yaay. O ari o wi'i, Paykun Saare no woodi ka mi hoyɗi. Min ni honɗun hoyɗuɗaa? O wi'i hakkunde makko e Alla o hoyɗi. Yimɓe no nangi Alpha Condé, naɗi mo, Cellou Dalein woni président. Min ni, mi jali haa, min ni, est-ce que ɗun ko goonga? O wi'i, mi hoyɗi Cellou Dalein no naɓa, himo watta conci daneeji. O yi'i Cellou Dalein ka jullere laamu, min ni, woy. Awa do Alpha yahi, haray le o suka ɗo, ka o yewtunoo ɗun, vidéo on no woodi, himo ka page, himo ka Fuuta TV. Sa ndaari vidéo on, so ɗaɓɓitii mo, on yi'ay mo. Ko vidéo wonɗo réel. Donc, ndaaronooɓe lan ɓe nden ñande fof siivuno men. Tawta kadi buy arayno yewta lan yewtereeji buy. Kono wano oɗon suka, oɗo kadi ko hoyɗata kon do, na birdi birdi nani. Yes! Haray, chers Guinéens, chers compatriotes, au nom des Guinéens, je vous présente cette grande personne qui s'appelle Thierno Ba. Un jour, il est venu sur ma page. Donc, il a donné quelque chose qui était réel. Mais je parle pas ça en français. Voilà, jama, tewtike on ɗo ko ɗo e ñallete. Aray non ɗo, président Cellou Dalein kan no ka palais. Immani men ɗon ko innata ɗon Alpha Condé maayi. Dégage avec ton faux compte là. Yimɓe pologamiiɓe. Alpha Condé maayata o yaal Cellou Dalein ka laamu. Jooɗo e ɗoɗa. Min wi'umaami. Potto. Diru! Haya waɗa photo de profil yimɓe fenayɓe. Ha? Dégage! Ha? Ça te fait pas honte de souhaiter quelqu'un de mort? Ça, tu vois pas ça quelque chose de grave? Moi, en perso, moi, je souhaite pas quelqu'un de mourir. Hein? Toi, comment tu peux souhaiter Alpha Condé, il est décédé? On tertoto ɗen penaale mo yo RPG. RPG, yalte o démagogie mon. Ɗe penaale mon nafata on fus. Ka jooɗi ɗo wo jooni o ko mayde Alpha Condé faala ɗon ne. Ka Alpha Condé maayi ko fus yaltata. Rien. Rien absolument. Si Alpha maayi, billahi men wattinay mo. Hakkunde an e Allah. Ka berɗe Cameroun kadi. Men wattinta mo, men surra, men moƴƴina moƴƴa, men waɗa fotowal makko ɗo walla plaque wal. Ka Arafat maayno, ɓe wattinno mo. Ka Sékou Touré maayi, ɓe wattini mo. Lansana Conté maayi, wattina. Si Alpha Condé kadi maayi, men wattinay mo. Ko honɗun ɗun dérangeata men? Maaya len, men waɗana mo cortège haa ka berɗe Cameroun. Kanko gaa ka berɗe Bambeto, men wattinta mo. Ka berɗe Bambeto, le cimetière de Bambeto. Ko ɗon men wattinta Alpha Condé. Donc, ko onon haccay ɗum, Alpha Condé mort vivant, ça nous fait ex aequo. Ex aequo. Alpha Condé présent et mort, ça nous fait ex aequo. Vous comprenez? C'est que, haaju amen si Alpha no wuuri walla si mo maayi. Hein? Si mi yinkoy no hekka. Alpha Condé a lutté pour la Guinée. Il a fait ça. Il a fait ça. Fop ko penaale. Hein? Kay ɗo oɗon aata penaale. Hi, ɗo wayi wa radio e baransakoy. Alpha Condé, il a travaillé depuis 40 ans. Il a lutté contre fus beppale, fop penaale. Haray ko ɗum, mi ari non anndintingol ka bimbi ɗo. Haray président Cellou Dalein o hewti ka palais. Haray ko ɗum nani. Haray ko ɗum ɗon mi arno haalangol. Menen men haccaka histoire maudit. Hein? Alpha Condé, il a fait ça. C'est lui qui a fait Doumbouya ça. C'est lui qui a mis Doumbouya sur ça. Doumbouya n'était rien. C'est faux. C'est faux. Doumbouya était fort. Est-ce que c'est Alpha Condé qui a inscrit Doumbouya à l'école? Est-ce que c'est Alpha Condé qui a mis Doumbouya dans l'armée? Est-ce que c'est Alpha Condé qui a envoyé Doumbouya en France? Est-ce que c'est Alpha Condé? C'est-à-dire, vous êtes démagogue, hein? Alpha Condé a formé Doumbouya. Alpha Condé a fait ça Doumbouya. Alpha Condé a donné les moyens à Doumbouya. Tout ça, c'est faux. Doumbouya était capable. Il était compétent. Sinon, s'il n'était pas capable ou compétent, Alpha Condé ne va pas le prendre mettre à sa place. Mais vous laissez la vraie histoire, vous créez de la haine et des mensonges démagogues, vous mettez sur Doumbouya. Donc, mais Alpha Condé, il a fait ça, il a fait ça, Doumbouya. Si tu vois Doumbouya aujourd'hui, c'est grâce à Alpha Condé. C'est Alpha Condé qui a mis Doumbouya dans ce monde. C'est Alpha Condé qui a mis Doumbouya dans ce monde. Arrêtez votre démagogie. Arrêtez votre dictateur de la haine. Espèce d'esprit haineux. On ne prend pas ça. Jamais. I kadi jittira on no wala les choses. Doumbouya, amura famma, nyan, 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 nyan. Doumbouya. Fop ko penaale. Wulee, wulee, wulee. Fenaande tu on ɗon hekkude ɗon birdi birdire. So on faalan waɗay kilanji a ton ka Facebook ɗo aron kon ko nati yaltata. Nati. Birdi birdi. Sakkitoray kadi yennindiro. Ah, système on ko sakkitirton ko yennindiro. Habbe lan hannde kiikiiɗe miɗo ara. Mi inni kala wolanɗo Dumbuya ko wela lan, mi peeñana mo haa yona. Walla jama min na on ko neɗɗo bandi. Ha? On jooɗoto exil si mi maayaali. Si mi maayaali, on beppintinto exil. On tippay Lagine tun mi fala on foppu mo. Parce que o waawataa jooɗaade Faransi, jooɗo ɗon Engilandi, jooɗo ɗon Ameriki, jooɗo ɗon yennon Dumbuya. Mo fijiri ɗum. Hakkunde Allah men jaaƴoyto laakara ko ɓuri yaawde. Ko ɗum men wi'i. Menen fewndo Alpha Condé on doginno men leydi. Ɗum ɗon vous ne voyez pas ça comme mal. Men inni on ardu needi, waɗon teddungal. So yii ko welaali on espiro ɗon hara on yennaali. Kono so wii ko yennugol Dumbuya kiritika mo faamina ko Alpha Condé addi mo ko aduna ɗo. He, en jaaƴoyto laakara no laawi law. Menen CNRD sama kalala. Vive CNRD! Vive CNRD! Vive président Cellou Dalein! Vive nanguɗo Alpha Condé, enñi mo e joge! Alpha Condé, Ousmane Niele, tout en prison. Ah, la Guinée continue le bon chemin. Cellou Dalein au palais. Bye bye. Je vous embrasse. C'est ça que ça s'agit. Tous les jours, on se lève, on se réveille, il y a de nouveaux dossiers. Amoni, il faut doser. Bye bye. C'est ça, hein? Kadna ɗo, ay Allah weltinma ñallal welto. Ɓe wi'i, aduna welɗo alaa, ko saa'i welɗo woodi. Ko Pulaar non mi yewti. Ɓe wi'i, aduna welɗo alaa, ko saa'i welɗo woodi. C'est ça que ça s'agit. Je vous embrasse, je vous aime, on est ensemble. Bye bye.